Абон национ наукон чиныгдоны уыд литературон журнал Ирӕфы сфӕлдыстадон изӕр. Дыгуронау у журнал мыхуыры рацыд 1995 азы. Фыццаг хатт тиражы рауагътой минмӕ хӕстӕг экземпляры. Уӕдӕй нырмӕ адӕмӕн у уарзон ӕмӕ цымыдисаг. Ирӕфы сӕйраг редактор Скъодтаты Эльбрус адӕмӕн радзырдта журналы равзӕрды тыххӕй ӕмӕ цы зындзинӕдтыл ӕмбӕлынц, уыдӕттӕ. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты Ирыстоны зындгонд поэттӕ, публицисттӕ, ӕхсӕнадон змӕлдты уӕнгтӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Уазджытӕ бакастысты хъӕлдзӕг концертмӕ. Скъодтаты Эльбрус куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕм фидӕны бирӕ пълӕнттӕ ис. Журналы мыхуыр рацыд ӕрыгон поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Ацы бонӕй журналӕн сфӕлдыстадон изӕр ма фембӕлдзинан кӕсгути хӕццӕ, журнал ка рафинста, уони хӕццӕ. Журнали автортӕ бакӕссӕнцӕ сӕ уадзимистӕ. Уогӕ ауӕхӕн фембӕлдтӕ нуртӕкки рӕстӕги хъӕбӕр гъӕунцӕ, уомӕн ӕма журналӕй литературон аййевадон ма нуртӕккӕ хъӕбӕр гъӕуй уоди фарни хӕзнатӕ. Журнали рӕфбай уоди фарни хӕзна хӕссӕг.